Чӑваш Енре сусӑрсем тата сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсем хушшинче професси ӑсталӑхне палӑртакан Абилимпикс виҫҫӗмӗш чемпионат уҫӑлчӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем те ытти ҫынсем пекех пурнӑҫпа туллин киленме, аталанма, пӗлӳ пухма, алла специальноҫ илме тивӗҫ. Абилимпикс чемпионат вара ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетсе парать. Ӑмӑртура шкул ачисем, студентсем тата специалистсем хутшӑнӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне 13 енпе 7 лапамра кӑтартӗҫ. Пӗрисем пӗҫерме кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем йывӑҫпа ӑста усӑ кураҫҫӗ, теприсем вара ҫыхма маҫтӑр. Ҫыхма пӗлни, эп шутлатӑп, ҫыхма пӗлни кӑна мар, ал ӗҫ тума пӗлни вӑл питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашсен ӗлӗк авалранах ал ӗҫ тума пӗлекен ҫынсене питӗ хисепленӗ. Ал ӗҫ тума пӗлни вӑл ачасене аталантарать, пӳрнесене те, ӑс-тӑна та. Сухомлинский каланӑ, мӗн чухлӗ ачасен алсенче талант, ҫавӑн чухлӗ ача ӑслӑрах пулать тенӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен ятне Мускавра иртекен чемпионатра хӳтӗлӗҫ.